Beli bébék, beli kekirik, beli kunci sing misi pebulu. Artiné? Ada céwék masebeng cantik kéwala kawang sing misi bulu. Hai céwék. Hai cowok. Burung gelatik, burung merpati. Artinya? Burung kakak tua, burung hantu. Artinya? Gadis cantik menarik hati, aku cinta padamu. Eh, boleh aku. Déwa Ratu. Iya. Woi. Ada tamu, ada tamu. Woi. Sapa, sapa né, ci nyapa malu? Ini ada onén-onén ini. Ada, ya. Onén-onén apa né ini? Ngawag onén-onén kostu né. Kostu apa kéné? Ané ngelah griya né onén-onén. Nyén apa caya kéné? Kostu. Kostu. Kostu apa cara bola béngkél kéné? Iya. Luung jeneng ci Gus. Kadéna apa ora Gustu? Niki ampun Gustu, Gustu Alén. Ada Gustu Alén. Ponakané napi? Yang Kaki. Kakin Gustu né. Kaki Gustu, ah? Bukan. Gustu né. Oh, jadi kau napi? Lah kuluk, eh. Tanjung tang madan sisi jag apik ya Gustu tuh kuluk. Lah kéto benoé. Mriki, mriki, jero, mriki, mriki nampang sekali. Tuh, nyanan duka itu nak lingsir. Wah, semangat yang tamu tuh. Tawangan titiang jero nak istri sareng kalih sapa sira jero, eh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sira tiangé? Ada. Nah, ada nyet né mamunyi pesen sira tiang. Takonang ngurus. Bu Gustu, Gustu. Tiang laki né. Ampura niki. Nggih. Uli ja. Saking napi? Itu nak uli ja. Ya Gustu udah bebas ngomong mungkin. Tahu nggak sih? Nah, Amah, betul Gustu, Amah. Saking napi, saking napi? Sareng kalih. Iya, niki. Saking niki, Jon, ya. Ada. Oh, nemu lah tunangan Gustu. Oh, lah tunangan. Udah, akhirnya lakon tunang Gustu nak lagi ngerah tiang. Kan ngerah cokorda rahasia. Kok diumpat cokorda rahasia? Ada, ada kubut. Ini lakonan cokorda rahasia. Kan saking napi niki sareng kalih? Cekek-cekek, kudiang ngajak sing idang. Sing idang. Sing ya cara cai, ya, yén ci masanding ngajak dadua, coba masanding, masanding. Coba, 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 bawa dia. Eh. Kan cocok, Gus. Lah, lah, kal kijang apa kuluk né? Kau kan bungut ni kuluk, Gus. Nah, nah, ini rantai ke lanjut ya. Buat orang, Gus. Ini rantai. Eh. Rantai. Rayu, rayu, Gustu, rayu, Gustu. Hai, cewek. Hai, cowok. Kamu, anu ya, suka jualan bakso ya? Kok tahu? Ini pentolnya dua. Nang joh banci Gustu, joh banci. Tapi Gustu benci. Gustu, Gustu, Gustu ngelah kucit cuma. Kok tahu? Coba sini apa-apa. Ci, kamu. Pentol sini gitu, apa ya? Angkat kaki derajat, ci. Gus, pentolnya. Ngerayu cewek. Hai, cowok. Hai, cowok. Hai, cewek. Kamu pasti suka makan mie kuluk ya? Kok tahu? Kok tahu? Tai. Kok tahu? Soalnya juga kamu sai-sai kuluk. Kalau kuluk ini. Ma kenyem tuh, ge. Lawan gendok leket. Saya kuluk. Ya. Kalau kuluk ini buang nanti as. Sambuk kamu nanti. Tak, kai, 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 gitu nanti. Apa nak siang petang itu, Bocil? Kamu tahu ini? Apa? Ini apa orang, oh? Ini kapal namanya. Oh, ini kapal namanya. Ya. Ulesang mana mau ngerayu template gitu. Ada template orang aja mau cekek. Rayuan Cina sing mempan. Cang Bangkok. Nah. Hai cewek. Hai cowok. Burung gelatik, burung merpati. Artinya? Burung kakak tua, burung hantu. Artinya? Gadis cantik menarik hati, aku cinta padamu. Eh, bukan aku, bukan aku. Kaki bangkok. Lu masih kaki. Milu sih. Meli kesuna aji limang tali. Oh, ada kesuna limang tali. Meli kain aji leran. Artinya? Men saja tresna kén kaki. Bang kaki agak leran. Mantap. Kadé Gustu, kadé bisa. Gustu nagih agak leran. Nagih. Ini sungkit kaki yang mau. Sungkit si Domi. Itu nak ngerayu, singkat, padat, jelas, ci bisa mapantun. Pantun, pantun, Pok. Hai, cewek. Dia naik cewek. Ngerayu, koné. Pantun. Pantun apa jadi? Au. Meli bébék, meli kekirik, meli kunci sing misi bebulu. Artiné? Ada cewek mau sebab cantik, kéwala kawang sing misi bulu. Boleh lah, gini-gini, kan di sini di pesraman, nih. Nih, nih. Nih, nih. Mau nang Mesir. Ini mula nak kaki lagi agak beran kan, nih. Aja. Nih, kaki milu masih. Kan niki nak kaki ngurin cucu, eh. Contoh nih. Sok dia. Wih. Ngapa sok, ngapa sok? Kén sok, eh. Takonang, sapa sira raga sareng kalih, pang ten kaki, kaki nak dini bagian tukang sapu, kaki nyampatang dini wewidangan griya, eh. Nah, apa dia kaki tukang sapu, dadi nak kéto ngeraos. Nah, nih, cucu, eh, kalau kenal, kalau kalian ya jodoh, pang man, ini juga, ya. Oh, nah, oren, nah, oren, nah, eh. Éngkén carané ngeraos. Cék raos, éngkén pantunné dini raga di pesraman, gitu, nah. Sing nak lén kadi ngajin, lah kadi, ya. Oh, di pesraman halus, halus, halus. Halus, halus. Bin mani bubuh kain jang lagi. Jang itu. Punya halus ini jelap di kolong, eh. Nut palung, eh, amah banci tu. Nang cie. Lédang jero nak istri sareng kalih, sapa sira raga, eh. Wénten ngerah napi mriki ka griya? Niki kulun mengarah tiang lampang. Nah. Kulun sing nawang. Harus gitu. Kan misi gitu biasanya. Wajar, wajar deh. Entar deh, entar deh, luar. Jadi. Mata nyedet, bungut sih nyodot. Wawanang malih sira dados re. Niki kulun mengarah lampang sari. Ah. Iya, makanya. Yen ulun mengaran kelabang sari. Kelabang, lampang, lampang sari. Nyén. Eh, wah, nyén adané kono, wah. Lampang sari. Oh, lampang sari. Benar gitu. Benar, kan, ini ingat. Iya, kita nyén ngentut. Apa ranci mah? Nyén ngentut. Nyén ngentut. Kaki. Lain. Ya, kita makan. Inggih, titiang sareng ketiga wénten napi? Titiang niki dados pangayah riki ring wewidangan griya. Tukang pel, tukang pel. Kita biksu bipraya siwa lawang Sri Hyang Muni. Wénten titiang niki tiang kan mendaftar. Daftar apa? Daftar titiang dadi murid. Ih, ih, ih. Kebangun. Cewek. Ah, terima. Ci jelema lengeh, ci. Wis tegas, ci, dengan aturan. Tiang dadi murid niki, kan dados titiang dadi murid. Eh, dadi murid kelas kéné. Ah, langsung kan angkat kelas 6. Uli kelas 1 malu. Eh, kelas 1 kan orang mau bulu. Mau kelas 6 SMP, SMA, apa tuh mau jauh? Ya, eh. Awak. Sing ya kal mulanya, mai. Wéh, ini nak bebul, bebul, kelasnya bebul. Kan tidak masuk ke dua, ya. Apa sih? Orang tidak masuk. Eh, nyak dua sih, tidak masuk, kan masuk. Iya. Jangan masuk ono luna. Anu kaki ngaji. Masuk, kéngkén masuk. Vaksin maro belah ati, kéné ké nak di griya gitu nak, eh. Masuk aja tiang. Bebul, bebul. Sing idang, sing idang. Bebul, bebul, jak dua, bebul. Dan 12, 12 itu tiang. Boleh sing idang kau. Alih tiang alih guru. Kok tiang kan boleh, kok kan boleh, tiang ya. Sing ning pendaftaran, kadén pengumuman di radio, woi. Pendaftaran sampai bulan Januari, ini bulan April, ini mau tutup. Mulai, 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 mulai. 4 bulan, 4 bulan mau lewat, mulai, mulai. sesetan. Sing idang, sing idang, sing idang. No, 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 no. Di griya tidak menerima yang namanya suap. Sing kuda lapis. Sing kuda lapis. Liu, jangan lapis kuda kok sakit kan, Bang. Ini ada cara kan idang ke guru ini. Sing idang, kurang sing idang, gitu. Lapis nang 5 juta. Ini enggak itu. Oh, lapis 5 juta ya terima kan banyak. Kalau petang si maro. Terima kan 5 juta. Yang bungut ci mapeluing orang di griya tidak menerima suap. Tuh, pakai bungut. Terima. Udah, terima. 2,5 lah, 2,5 juta tadi. Ini kok mending tuh. Tuh, sing suap pada aneh. Suap pada aneh dong. Sing mesti. Pokoknya tidak menerima. Sing terima murid. Pendaftaran sudah ditutup bulan Januari. Mulai, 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 mulai. Oh. Eh? Ngajak Sun Gokong, ayo. Sing Sun Gokong kepala sekolah tuh. Yang masa dia kan mengguru terbang sana mulai sana ketiga ini. Ini kakak baru masuk, baru ke masuk kakak nih. Woi, kak apa kere amor barang bisa masuk? Ada murid tua gini. Amor. Yuk, yuk, yuk. Sing ngampura, sing ya, sing. Oh. Kula tak kasida, Raya Siwa Lawan, Sri Yamuni. Tukang suwun ini, tukang suwun ini. Ini dua suwun ini. Ini aja. Apa? Sing ngampura tukang suwun. Niki pengayah niki. Pengayah ini. Nggih, niki. Ini koordinator pengayah. Kepala sekolah. Koordinator, bener sing gitu. Sikut nang malu jenenge. Sikut nang malu sekolah. Woi, eh. Malu nyenguk madan tadi koordinator. Wah. Ya, gak sing cocok kak nih. Langsung berangkat aja, Ming. Woi, mlem, mlem. Kaki lah nih griya, kaki lah. Mlem, mlem. Wuh. Taknya basah kaki kan, Maro. Maro saya bang masuk, deh. Wuh, wuh. Apa nih, wau, wau? Wah, bisa betet nih bareng. Ya, Bang, kita ini nggak saja aja, iken, emang. Ketekul yang barang-barang kan. Katen bapak kuluk. Kuluk pun digodok, kan, Siurang, siurang. Kuluk. Kuluk. Oh. Sugro, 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 sugro. Apa sugro, sugro, nyita sugro, nggih. Ci, boe. Eh, ci main-main kayu sakti, kayu apa dan itu, Ki? Keempat. Aing. Kasih ngenah nasi. Eh, ci main-main kayu sakti ya, bana tuh, obat sakit basang, kayu apa dan itu? Yo, madan kayu pengi. Amun kena tuh. Gunane suwun nyakitan basang, kayune anggo. Ya. Kayu pengi. Pengi. Pengiladan. Sing kena cara kayu usus limo dongkang lagi. Si dakangan ini dah. Wih, parah kae. Sing memurid ini. Ya, mulai, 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 mulai. Wuh, wuh, wuh. Leh, bapa nepuk ne parah. Wih. Ayo ngakam. Ayo kati atep gitu. Walau bene. Dewa lampang sarjana ke buku dewa. Dane alih, alih makejang. Pengiun ngajak tunas aja. Ngirim sing ngirim lantar. Inggih, Hyang Sinuhun. Aduh. Makejang, makejang, jani tau nyamuk. Orang sebang. Eh, nu masih. Kalen wé, kalen wé. Hah? Bang, eh. Yuk, aja masuk main, eh. Ini jengkel di mana saya mau masuk pakai demo, eh. Yén bapa wajah ngurtu kok kéné-kéné, bapa sing bisa. Ulian tulus kena bapa lakar nunas nemadan wajah-wajah. Pokoknya kaki dadi penyapa tamu tidak boleh masuk. Pintu tertutup buat gembel. Ya walau kéné lah. Yén bapa teka mami mai, bapa tua sing perlu wajah ketelu ni. Ngirim ijo ijo anak lingsir. No, no. Nak lingsir lagi rapat di Jakarta. Di langsung ke Amsterdam. Ah, lo ulo ni malah itu boleh dia ngasih. Bekung, bekung. Lo ulo tak lo. Hah? Mas, mas, ya. Bin pengi, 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 Deng, bin pengi. Pengi lah, ini kau, Bin. Ini manjelak matan ci ketelu, wanal matan ci. Karuan kayu nyelak mata sih, jek juga jelas. Lo dah rumah, kita rumah aja. Ya, kalian nasi nih, nih kan rumah. Bagian ini dan alih sih, kau kan kelas sekolah. Gugu munyin bapa, bapa betul sing. Pokokné sing, né nyelam putih yang di griya. Bapa nak kal atur-atur, bapa ring ajeng itu nak lingsir buka jani, né né kuat man bapa. Ah, jani betul ajak lu tampil. Aduh, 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 aduh.